Aupa Atleti! Nik uste dut konfiantza gason behar ez da, beste orain dela bi aste igual errelen kontra ez ginen egon, baina konfiantza izan behar dugu, taldean konfiantza izan behar dugu, bi urte hauetan eliminatorietan eta ondo ibili gara, eta nik uste dut, bai Superkopan irabazi genion Bartzelonari, eta gure aukerak izango ditugu, aprobetsatzen ditugun, eta oraingoan baia 25garrena heltzen dan. Eta Aupa Athletic, Bisametza. Lo va a hacer siendo fiel a su esencia y animándolos todos desde acá, creo que lo conseguiremos. ¡Aupa Atleti, hostia! Guk espero dugu Athletic gaur irabaztea, gure txanda delako eta merezi dugulako. Burua eta bihotza beti. Aupa Athletic! Aupa Athletic! ¡Aupa Atleti! ¡Aupa Athletic! Bueno, mucho, Garrote, Aupa Atleti. Yo creo que bueno, que tenemos muchas chances, así que Aupa Atleti, Egurre y a tope, joder. ¡Aupa Athletic! ¡Aupa Athletic!